Turabasuhuje kandi twishimiye ko mugikurikiye channel yacu ya Ibaba TV. Uyu munsi tugiye kugaruka ku gihugu kimwe cyo muri Afurika kimaze igihe kivugwamo intambara, aho ibihugu byo mu Burayi byose byahisemo gukuramo abaturage babyo bafite inshingano bari gukora muri icyo gihugu. Ni Sudani. Sudani iherereye he muri Afurika? Mbese Sudani kubera ikiri kuvugwamo intambara, bituwe n'abaturage bangana gute? Byose urabisobanukirwa mu kiganiro cyateguwe na Niyigwajirana. Ndabasuhuje. Sudani ni igihugu giherereye mu majyaruguru y'Iburasirazuba bwa Afurika. Umurwa mukuru w'iki gihugu witwa Khartoum. Gifite ubuso bwa kilometero miliyoni 1,886. Iki gihugu kiri hagati y'ibihugu birimo Chad iherereye mu burengerazuba bwacyo, Central Africa iherereye mu majyepfo y'Iburengerazuba bwacyo, Misiri mu majyaruguru, Eritrea mu majyaruguru y'Iburasirazuba, Ethiopia mu majyepfo y'Iburasirazuba bwacyo, Libya iherereye mu majyaruguru y'Iburengerazuba bwacyo, ndetse na Sudani y'Epfo mu majyepfo yacyo. Kigakikizwa kandi n'inyanja itukura. Amafaranga iki gihugu gikoresha ni amapaundi y'Amasudani, Sudanese pounds. Kikaba gituwe n'abaturage bagera kuri miliyoni 45 n'abandi 66,000. Ururimi bavuga rwabo bwite ni Icyongereza cy'Abarabu, Arabic English. 91% by'abaturage ba Sudani ni Abayisilamu, 5.4% ni Abakristo, naho 2.8% ni abayoboke b'idini yiyise Pro-Folk religion. Abasigaye bose ni abayoboke b'amadini atavuzwe haruguru akorera muri iki gihugu. Muri make umubare munini w'abaturage b'iki gihugu ni Abayisilamu. Ibihingwa iki gihugu gikunda guhinga harimo cotton, ubunyobwa, sesame, amasaka ndetse n'ibisheke. Umusaruro mbumbe w'iki gihugu uherutse gutangazwa mu mwaka ushize wa 2021 ungana na miliyari 34 na miliyoni 33 z'amadolari y'Amerika. Ubukungu bw'iki gihugu bushingiye kuri peteroli ndetse n'abashoramari baza imbere mu gihugu. Sudani igabanijemo leta 26, buri leta ikaba iyoborwa na guverineri wayo bwite. Kuri ubu iki gihugu kiri kuyoborwa na General Abdel Fattah al-Burhan, akaba ari perezida w'inzibacyuho muri iyi minsi. Dutegura ibi twifashisha urubuga rwa Britannica.com.